Brengsek ya. Tadi ada baptis. Aduh, aduh. Punapi, punapi niki? Punapi? Aduh. Sira, sira? Nah, oke, coba. Itu musuhan rando dini tengah. Kenapa sing habis? Sing ijo Mas Rano matane aneh. Oh, jadi pupus gitu. Mau bading tuh ya. Terus sing sengak berarti ngasih. Oh, gitu. Oke, Pak. Boleh, boleh, boleh. Biar duduk, oke. Boleh, menang. Biar duduk. Apa lagi? Begendong kakinya yang sakit, Prabu, nah. Oh, jika biar duduk, kawanan bodoh, kawanan bojong, pesuang. Nah, saya kan, kan mau matur semua kan penabuh, sepeda, mang. Saya ngetes. Nah, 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 nah. Ini kira dua sih. Tiga, tiga, kok pembeli, pembeli. Makanya ini yang lingsir-lingsir. Luar biasa. Apa yang bisa, bisa, untuk penabuh. Dok. Anak kan kene duwe ngantek sore. Bumajang. Bumajang, tiba kayang cai majang. Eh, kipas ini siapa? Anak kendan sesume, turun kota sini. Anak punapi kendan, makanya turun nang sami kayang kafe, turun. Kene, kan, kanti kesemengan ke kene. Nah, yang kanti kesemengan, lan, puputan riki. Oh, sing, sing. Ini matiang besik, monitor matiang. Apa matiang? Matiang, sami matiang. Di paling matiang. Kan bingung. Tukang sound sistemnya bingung. Apa nganggen stapel nih kok? Nganggen stapel. Minab karena ibu ngisi niko mati, Bang. Sampun niko ngisi, niki tiang ngisi. Ampun, yang tiang ngisi nih, yang tiang ngisi hidup ya, nah. Nah, nah, lengkap ini. Nah, jadi hidup, Bang, keyboard ki. Oh. Bisa? Ampun kuat. Adi bisa mati di pertengahan jalan. Karena bensinnya telah, bensin. Hah? Bensinnya telah. Halo, halo, oh, berdiri munyin siapa dini, tenang aja. Oke. Halo, oh, munyin siapa dini, Bapak? Nah, aman, aman. Coba, coba. Halo. Oh, bon. Oh, ya, ini pel yang Nang mula speaker, Dodok. Kenapa? Masalahnya apa? Saya ada masalah, berarti mungkin cuma buat celap ini. Sing, maksudnya yang speaker tuh kayak itu pesu bunyi gitu. Oh, gitu. Ini mati nih. Itu pun makin nih. Lagi ada betul. Oh, hidup, hidup, hidup. Saya ada hubungan aja volume. Yang hidup ya berarti nung ngidang. Berarti ada konsep. Binya yang nih ben mati, beli bang mati. Nah, nah, nah. Sebelah lah, lah. Gede. Oh, mungkin kipas nih, aja kipas nih, Mas, ya. Ada, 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 ada. Dan lu paman angin ben mati. Nih, ngoyong lu keyboard cang enak ngidupang mau keluar nih. Oh. Yo hidup keyboardnya, ya sudah caranya. Biar nggak ada kayak lu. Coba. Hah? Bani. Oh, lain, tenang, tenang, oh, tenang, tenang, lain, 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 lain. Nabi, niku hidup. Depan hidup kulkas di pura. Oh, ada nih kuning. Apa ada, apa? Oh, ini perusahaan lah. Pulsa. Oh, pulsa. Ngubah bondres nyidang beli pulsa pada nyidang. Hah? Ini mau produknya peketek pasang. Nah, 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 sengket. Oh, bina ki mati yuk, bina ki mati yuk, bina ki mati yuk. Ay, lampu kok kiap ke tangki. Sing. Nak marang ngisi pulsa, pulsa listrik, oh, pulsa token ngangkon. Oh. Hah? Ini Bu Aman, Bu Aman. Bu Aman, oke, kita mulai menyebut pada malam ini sebentar sampai saya minta banyak. Jangan banyak, banyak, sini Karang Asem. Bu Aman, Bu Aman. Apa, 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 apa? Keyboardnya banyak. Belum, Mas. Konden masih. Masih loading masih. Ngudiang ci meli keyboard mekelung-mekelung hidup, ah. Ganti. Di mana bawa modal? Bin mati. Bin mati. Bin keyboard bang. Ijo letak nih. Entah siapa yang salah. Tidak tahu. Wah, parah nih, parah nih, parah. Badannya besar, tangannya kecil. Isinya bandel. Siapa yang salah? Ada gedé kayak gitu. Bo, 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 bo. Nah, bo, bo, bo. Bo wayah nih. Cara baju mumah. Ci bas diunan besu beluh. Sing semangat kan. Pas belum bodol nunas, biasa besu beluh ke belengah. Jangan sing nunas ya. Nah. Apa boleh ya, Pak? Ini nak penyanggra melah. Benar, yang mau Karangasem nak ngerti. Eh, Pak Desweno, busan ini kena. Gil, nunas aja sih saya kena. Nyén. Pak Desweno. Nyén dah. Tahu, ini kan dah. Nyén dah. Nyén sebenarnya. Mencing order. Nunas, nunas, kena. Kena, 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 kena. Ya, baru kan ada yang lam jam nggak bodol, bukan, bukan. Cuma aja krit, krit, kita nggak sampai lah. Pada gerut, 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 kita apa. Oh, ini matiang, ini matiang, lampu-lampu ini matiang. Ampun, oleh Juni ampun, ini berangkat bangko masih. Ampun bangko. Oh, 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 oh. Udah, Mas. Lama sekali kau. Ini masalah. Drama bisa, Pak. Gamel drama bisa. Nih pemain drama nih. Eh, ini Karangasem mainan-mainan drama ini. Ini raja muda drama. Ini Lodro. Drama gong bisa, Pak. Coba, coba, Pak. Raja Manis bisa, Pak. Raja Manis coba. Dulu kan nyanyi Pak Manis, coba. Coba Raja Manis bisa. Ini Raja Manis Karangasem nih. Kan sekarang Manis, raja, raja manis. Saya sekarang, Pak. Orang sambil minum. Pak Tinggar nih sambil minum di dalam kamar. Eh, begini peninggal. Sing pada ngomong. Mungkin ke tukang getokan, ke tukang getokan sing ada putih. Nih, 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 lah. Nih, nih, nih. Gong-gong ke tempat uli duni. Nah, jadi gamelan gue pengen aja. Supaya drama gong. Jadi nge drama gong kaget sing hidup-hidup, sound systemnya bin mati, dramanya hidup bang. Yen bin mati, cek mati yang bin boleh jauh. Nah, jadi, nah, Yen drama gong tuh apa ke di sini? Ada Raja Muda. Raja Muda. Ada Raja Wayah. Raja Tua. Raja Setengah Matang. Ada. Ada Raja Muda. Raja Muda. Raja Tua. Raja Tua. Ada Putra. Putra. Oh, Raja Muda ini Putra apa tuh? Ah, Putra mana ada nih? Raja Muda, Putra ada nih. Raja Tua, Putri. Eh, saya Putri itu kenapa? Putri. Raja Muda, Putra, Raja Tua, Pitra. Oh, ada. Ah, Putri Len. Putri, Bupati. Patih. Patih, ada, ada. Oh, patih. Drama mini kayak. Drama mini kalau udah, udah. Ragu berarti parakan. Ah, apa parakan? Nah. Terus pawungu, palungguh, Cokor Dewa. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Putra sesuunan titiang palungguh Cokor Dewa. Mangledang palungguh Ratu medal ketanggilan antuk titiang parakan sayang palungguh Ratu. Mantap kali, terus. Bro. Ledang-ledang Ratu masecingak. Ini Raja Muda apa layangan jalan tuh sebenarnya? Nanya sungguh apa pidawang di jalan tuh dia? Sapunika kami. Prasida ring palagan kang Ratu. Maka wiwang nakasami sakang. Maka sareng sami nunas panugrahan. Asapunika. Maman. Apa maman? Paman, asapunika. Paman. Proses. Aduh. Bapak. Gigi sing gedé. Di mone-mone ke kadi rasa nyén ada banyak gelah bani ke linggih gelah. Siapa masih ngegas itu? Genit, Paman. Né ada pemuda kreatif. Napi nika? Banyak gagasan. Nénten, rajin nyampat. Apa rajin nyampat? Krek, krek. Di mone kadi rasa dija Paman ngalih kawibawan gelah sing ada né nyaman pada Paman. Patut. Kéwala ketekaning jadi gelah nasib. Mane pada dini Terus, terus, terus. Titiang, kalau lanceng duit. Jejakan titiang rungguh palungguh Cokor Déwa. Anggo mikir. Éngkén né Paman. Makelo-makelo gedeg basang. Dot melempak. Eh, celemik dek gedé. Paman. Ya. Di mone nyén luung banyak gelah tangkil di gelah dan Paman Agung dija. Déwa Ratu, minab inggih katon mangkalang kepatihan. Alih Paman Agung. Ya, ya, durus, katon. Né aba ke tengah. Inggih. Biasa menjalan. Patih Agung, Patih Agung. Paman, Paman Agung anak buka Paman. Oh, inggih titiang, Arat. Paman. Oh. Paman. Rasa matiosan sayuwakti kawéntenan Palungguh Ratu. Paman. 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 Waduh. Mengkengkeng. Yén sampun agung sané medal. Nggih. Sesek tangkal. Ulian kasih Paman tangkil. Bos mekeret. Kéngkén, Paman. Nembé. Yang ayah, iling Palungguh Ratu makumis mengganggu kumis. Yén ba tawang kumis mengganggu, patut kuris kéké Paman. Ih, dadi kisih kan? Wah, cara bojog bidang Paman. Wah, oh. Bojog tidong, Patih Agung tidong. Men kéngkén, Paman? Dados peranakan Palungguh. Beli. Pakai, pakai. Beli. Ini nar, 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 nar. Beli, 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 beli. Apa ini? Beli aku. Dados. Langgana Palungguh beli ninggal titiang di tengah kuat. Eh, titiang. Nyén nyai bani mabeli-beli mai. Titiang rabin Palungguh Cokor Déwa. Eh, dija gelah ngelah rabi kéné jenengné blendak. Ya, Ratu. Dasar laki-laki tidak bertanggung jawab. Titiang Palungguh Cokor Déwa, tawang Palungguh, karena masih mriko ketelangan wana. Kéngkén, eh? Simpang Palungguh Cokor Déwa dan pakubolan titiang. Mula gedé. Ngantos wengi, sabah lantas jagaté. Mengkén. Maranakan Palungguh Cokor Déwa. Dija. Ring padukuhan titiang. Mengkén. Titiang beling, Ratu. Aduh, bisa beling. Éling Palungguh Cokor Déwa. Mengkén. Wengi punika. Mengkén. Palungguh Cokor Déwa. Inggih. Inggih, lah. Eh, da nyai ngaé né madan fitnah, nah. Nenten pisuna di dia. Mapisuna nyén nyai tekén waké. Waké sing taén ada madan lagi. Sing. Bingung ya, gitu, nah. Sengget, benyah bedik sengget. Drama gong dadak-dadak. Demi listrik. Sengget terus benyah sengget. Eh, titiang, sapunapi? Titiang mendidih, niki manik Kelemah kéné ya. Setiap mau mendidih nulis jalan. Benar mah ngomong. Eh, titiang. Nyinggung yang jalan. Eh, lajin bani dari lemon. Ada sesapunapi? Bani-bani nyai. Ngané madan nyemar kawibawan gelah. Dini madan di jagat. Gitu. Titiang boyané madan nyemar, titiang ngataran napi bukti. Rerep kawibawan gelah kanti gelah belengen di luar nikah. Waké sing taén nginuang nyai. Apa ada ben apa? Jelas pesuang no. Ya ben ada ben sing. Eh, titiang. Jadi sing buangan mati nak mukanya. Titiang dalam terus bunuh aku. Ibu! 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 Nyén nih. Niki kan Palungguh Cokor Déwa. Ada liu aja gelah ngelah ongko dia. Palungguh Cokor Déwa pang liu kéné-kéné kan. Eh, dija gelah ngelah ongko kéné. Ada udah nih nak lo nih bungsat kéné. Dua nih. Ini jodoh nih. Nih. Ibu yang sing bani cuma. Ini panak nyi orét, panak nyi mani-mani yang buat abang ke pura, angon mani madan taman. Hek sing nawang, ini ada upacara. Apa? Upacara. Upacara. Upacara di pura sing di mahkamah mau kelana kéné. Iya. Ya, kelana merok dah mana? Merok sing misi kelana di tengah coba aja dulu misi kelana. Yang sing bani yang ke pura yang mén, Bu. Wéh, kok tawang mén sing dadi ke pura? Padahal nak cuma yang nak mén biasa ke pura. Sing dadi. Cuma yang mén biasa. Mén apa? Mén gedé, mén putu biasa. Ah, udah. Eh, ini mén sudah kok sing dadi ke pura. Sing dadi. Yang busan ke kamar ibu, sopték ibu telau. Apa? Lu jadi sing nganggo sopték? Sing nganggo sopték. Kenapa, Angon? Sambuk. Apa nih? Mungkin. Ah, bapak pikang yang. Eh, kita mémén nyi udah buka baju. Kebus, kita sing tahan sebenarnya. Lu malah seken kebus, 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 kebus. Kebus. Eh, ngomong malu nang. Banyak idup seken nih. Drama sing pantas pesu, pesu. Eh, ajan busan sound system mati, jadi lampu mati. Minyak raga kan matinya. Teko besi mati di panggung kok. Oyang, oyang. Jo, ampun, ampun. Mana jadi? Beli jeg sok sibuk ke beli kalau mati ban beli. Wah. Jero manggung mun riko melingih nggih. Oh, jadi dah hidup punya bin bebangkau. Ya, bin cabut. Oh, ya beli cabut. Badannya besar, anunya kecil. Eh, begini, begini. Begini, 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 begini. Nah, begini. Oke, kita akan menyanyi, menghibur sebentar dulu. Apa malah kan? Kita ada. Mas, lagu yang begini tuh. Begini, yang lagunya Rai Benmani itu ya. Rai Benmaninya. Rai Benmaninya. Coba lagi geriting tuh. Rai Beni. Orang kene deh, batu bulatan kados, pas gelenting kados, bisa, bisa. Iya, ada gelenting gitu. Rai Beni bukan batu bulatan kados, pas gelenting kados, gitu kan. Ane kengken dong. Oh. Tinju dong. Cara ngempuk batu kados. Tuh, tuh, tuh. Ah, tuh malah pura-pura bodoh dan. Oh, gitu. Batu bulatan kados, pas gelenting kados. Ini sakau kados. Oh, gitu, gitu, gitu. Coba, coba, coba. Cek cara ngempuk batu. Alih-alihane jani. Cara pipis logam. Tekan pipis sing jani. Cara siap kena kaji. Konyang kados ini. Cara siap kena taji mangan. Mangan. Mana, Bang? Tekol. Yang taji tekol lagi sih, Bang. Maksudnya siapin tekol. Oh, siap. Berarti kedua tekol. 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 Lah, lah, lah. Cara siap kena taji. Tekol. Baonge jani. Tekol. Sing nyidang nyengenge. Tekol. Aget wayang bongol sing milu. Katos. Tekol. Tadi tekol nih. Lu malah ngaji tekol gini nih. Mulai jadi malah sampai wayang bongol cang tekol. Cerai ini nyak kurang jahe. Katos malu. Suara orang tekol. Eh, di, di, mana? Gening, gening, ah. Gening, gening, ane Rangga Sidang tuh. Ini dia. Ini kos-kosnya sih. Oh, kenceng, kenceng. Kenceng, kenceng. Kenceng. Masa Rangga Sidang kini bagian? Rangga Sidin ada. Di kamar cenik 3 kali 3. Maduk-duk cén baju cén celana cén anduk cén kasur. Ditu tiang mangan. Aduh, aku kaget. Suwun, Mai. Lanjut, lanjut. Rerama ngarep pentiang melajah. Maka diling cuma kone otak tiang pangwayang. Né jani kuliah, mulai cuma apa penyakit mamunya. Né jani kuliah, yang paling ngena. Ajeb, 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 né penting kenceng. Ajeb, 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 né penting kenceng. Ajeb, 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 né penting kenceng. Ajeb, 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 né penting kenceng.